Nyob zoo ib tsoom niam txiv neej tsa sawv daws, ntawm no yog Tshuaj Hmoob TV zoo siab txais tos sawv daws. Hnub no peb Tshuaj Hmoob TV xav coj niam txiv neej tsa sawv daws mus tham txog zaj xov xwm hoob pob tawg yom. Tsis ntev tas los no kuj muaj ib lub hoob pob tawg rau high school military training nursing Luam Xais Nkaus Tsuas teb. Tus trainer ntawm no tab tom xav thim lub hoob pob coj los rau cov high school student no saib tias thaum qhev yuav tsum qhev li cas, tiam sis mas tsis paub hais tias yog li cas li, lub hoob pob cas yog hoob pob tiag. Thaum zoo li ntawd lawm ces kuj tau qw sawv daws kom khiav, ces nws tau muab lub hoob pob qhwv kiag rau ntawm xub ntiag pw kiag hauv av. Thaum zoo li ntawd ces cov tub kawm ntxhais kawm cia li sib quaj quaj khiav thiab qw, ces twb khiav tsis yeej lub hoob pob cia li tawg kiag ces ua rau raug kiag sawv daws thiab tus trainer tau tam sim no nkiag than thi than dais ntawd yom. Ces kuj tsis paub tias yog tim li cas ho muaj hoob pob nyob rau hauv class tau li cas. Qhov no yog ib yam qhov tsis kawg nkaus, tsis paub tias yog leej twg ua tus coj mus tso, yog muaj leej twg ua tus koom tes nrog txoj kev puas tsuaj zaum no yom. Ua rau tus trainer no kuj tau tag sim neej, kuj yog tias nws kuj tau hab nws nab thib ntawm nws ua tus trainer no siab kawg nkaus, nws txiav txim siab tuag. Qhov raug no mas yog raug lawv nyob rau hoob hias, nyob rau class, ces ua rau tias cov txhais yias los yog txhais hoob pob no raug tej yias los tej ub tej no rau ob sab mas txaus ntshai kawg nkaus rau cov tub kawm ntxhais kawm no sab kawg nkaus. Ho hais txog ntawm cov tub kawm ntxhais kawm kuj tsis muaj tus puas tsuaj li cas tiam sis raug sab xwb. Nws kuj yog ib qho xwm txheej txaus ntshai kawg nkaus. Tom qab thaum muaj xwm txheej xwm txheej no tag lawm, sawv daws kuj tau tuaj mus kuaj thiab tau mus saib xyuas xav tas kas tias yog nti li cas, tub ceev xwm kuj tau tuaj thiab tsoom tub pej xeem kuj tau tuaj nrog. Ces tsis paub tias yog muaj li cas tab sis qhov no ces lawv kuj tsis tau muaj tus report tawm. Yog muaj tus report tawm li cas yog tom qab peb Tshuaj Hmoob TV mam li tshaj tawm rau nej sawv daws dua yom. Hnub no zoo siab tau ntsib nej sawv daws li no xwb, peb mam sib ntsib dua. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.